Tomato kasong tongtok suka bukawa. Buat je bos hamani je kurin orogo hangkai mane kom ka thani chaman chunga po mani kha thanai chung kaham no. Mukai roti rampara Krishna pasai bari roti rampara. O chodo jona. Jungte bo kahang kai chuno mukai dikita. Ani mukai binarani. Telebek na hambai media no sungtini chini sar pasmi pai chini puro pase pasim pase bari no Iton te khamdong kla bagmani khai belai khana bono hambai mariwo te buwa karana asibad bai potini bini bubuni bising tige potini oro khaiba khaikya nge bobu sanro bini te ba kahwan sumon tongo bono iswani hamri thu bo jesakai pano ublai chung bono khaikya oboni bising tina potini first time potini mori tige busang bini te ba kubuini bising tige te bo develop khana bini wan sujak nge asu kok saino ang chini kiton do long bo je bang padi rong hambai mario te chini mbc sane ba hambai mario Khatia bari, enggak khat hansa bodol. Ni purbo bache bari and posim bache bari, micro ni ukau purbo posim bache bari lo char bodol no kiton kham se dijaka. Purbo bache bari ni tinta group no kiton se te kaisa group no kham ben pa dise dijaka. Borok mane belai khai tongthok jabai kha. Mo set sing lai thanai dudin singang dinan tongmani odino sini habu bagra sori chai ni bagai odino anga la thangpai man bagai rimalia on bagai tini wati section ni bisingo pano bongni mani no sing naru tonlia bongni yago yafari rekha ga mona ang koine musungo tini je purbo basaite posim basani je group ro borok janjani je mani malangkha kirtan dolung thon ben pating thon bongni thane ani kaisa no ko mungya pharka kirtan ngai sini borok thikai ba borok ni 13 din rogo belai no nango abo sara angya ga nga jaga bongno mono kok kasarkha sin borok to baksa bisi bagno chugya no khuni borok ga jaga o ngai borok je rokom chugnai no khuni borok ni sai chugya no khuni borok ni nogo thangbru bongni je kirtan ni je red rock kisa komkai thangdon anga bono bong thani kok na rukha gaite ben party no ba mo haino je kham sadini kham tamne rok sadini kham sara to sadi choliya gai baksa nukhong ganang nukhong tongo baksa nukhong choliya nukhong tongo bongno ba haino hai semti kok saka chugnai nukhong gon rok kabang red nadi jodi chugya nukhong rogo jodi ngakai norok chugnai nukhong ni sai te kicha kom red na hoi bongni ajaga o thangoi amo hage bongno subaso khlnang thon ge borok bo belai no respond kaham liga sung amti no khlai bo tong agi rok bo tabute ba amo hage khlainai nei borok respond kaham liga belai kheno naithoke program pai kya success ka wati section ni bising bono belai kaham kha ni te bo nahar mung tongo sinimo tini kiton set bagja kha khamni ben party bagja ka abo simia sini te kabang ma kaham te bo kaham sini project jong tabo wansugoi jong tini ti redison hoite baige sini student rong no baige ti sai tunani jesini business khaner rong no baige ti sai tunani kabang ma sini blueprint samjak tongo ga step by step sangabno sing implement khlainai